Ibá RNC News, aijja 27 tarík Me 2015 buidbarór hóbor. Añí Nur Muhammod Arkani, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. RNC News ottú Ruáingga hóboror surkí. Borma ar Bangladec 200 manúic wafes lonor ettefak. Bangladecór prodánmontiri Cék Hasinar tokrir. RNC News ottú Ruáingga hóboror tofsil. Borma ar Bangladec duní decór dormiyanor mazé ekkán hotár uore ettefak óiye dé, goto 2-3 din óti loi ze duiyán bút dóra foijjé, éçe bútore tokriban 208 zon foijjonto Bangladecór manúic asé hoódde, íinoré Bangladece wafes loibou dé, yíanor uore ettefak óiyoré manúic íinoré Mongdur uttore Tumburur mazé loi aiccé. Ab híinor bútore uggúa mochúr dhalal asé, zibár nam néki Dhalal Hamid Usón, zibá dhalalir mazé bicí mochúr óiye. Bangladec ar Bormar bodharor bec issá manúice manúic íbaré sinéyo. Kiyólla bicí din foijjonto mehénnot goijjé dé bodharor uore étolla. Ar híbar fothu ziyán néki onár cáikkar mazé diya giyé, ibá óilde ki Dhalal Hamid Usónor fothu. Bangladecór prodánmontiri Cék Hasina goto roibare ekkán tokriror mazé e hotá boyan goijjé dé, ze manúiccún néki doriyar rastattú gair kanuni tour uore Malaysia, Thailand zar, hítararé hás gorí muhátib gorí hoódde, tuáñra gair kanuni kiyólla nizor dec sáriyoré zoórgoi, tuáñralla bóli decór bútore becá-becí ham ókkol asé, ar tuáñra gair kanuni tour uore zonor zoriya añárár decór ekkán bicí boro bodnami ór. Yárbaade prodánmontiri aró e hotá hoódde, ze manúiccúne nizor dec félaiyóre gair kanuni tour uore oinno decót zar, manúic íinoré hoóde aññí akólor etebare biyarimma hoiyúm, e hotán hoiyé. Aró e hotá hoódde, ze manúic néki nizor dec cúçiyoré zargói, hítarallá bóli becá-becí ham ókkol asé, ze hammín manúic íine goillé háiyoré fúrai nofaribóu dé, hé dun ham Bangladecór bútore asé. Aró prodánmontiri e hotá hoódde, Bangladecór bodharor mazé ziín néki BDR, Ansar, Nevi ola, fulic ola diya giyé, híinoré ekkán hotá hoódde, zedún manúic néki gair kanuni tour uore nizor decóttu baár mikká zaito sár, manúic íinoré tuáñra bondó goró, ze honó surote honó manúic neeli nofaré fán. Aró e hotá hoiyé dé, manúic íin neelonor mazé fisáli ze dhalal ókkol asé, e dhalal sóihi tour uore honnúa dhalal dé e hotánor fisé network lagai tuáñra dhalal ókkol dóribollá bóli kucíc goró. Ze honó uggúa dhalal zodi ki dóra foijjé dé óile, íbaré eén sáza diya zaibou dé, ze sázagín dekíle honó uggúa manúic adom biyari goríbollá bóliyoré toiyar noóibou dé, héndilla sáza diya zaibou, eén hotá hoiyóre elan goijjé. Aró Cék Hasinaye e hotán hoódde, zedún manúic néki Borma ar Bangladecóttu fanír laine but loiyóre Thailand giyé, e Thailandor hodún adom biyari dhalal asé dé, hítara Borma ar Bangladecór dhalal ókkolóre Thailandor but íinot but doonor zoriya Bangladec ar Bormáttu edún manúic neeli faijjé dé. Hoóde aññí yiánor mazé Bangladecóttu aró Bormáttu aró Thailandot asé dé manúic ziíne adom biyari gorér, manúic iín bicí boro mújorim bóli hoiyúm. Héen hoiyóre Bangladecór Cék Hasinaye boyan goijjé. E hóborgán Bangladecór uggúa cenelottu elan goijjé.